Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onárar muúntu kissú hóbora hóbori loi aiccí. Añára fottí ekzone saiyúm. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Toi añí aziyar hóbor boóut dhoilla mikká óibo, riport ekka bicí. Toi foila cúrut agottú Amerikanor mazé kissú 18 tarikor mazé ziyán niki demonstration goijjé, statement lamaiyóre, banner ókkol dóriyoré, Rohingyar e ziín niki genocide gorér, iínor babote ziín niki fañs só bái ainde uggúa organize goríyoré goijjé, yiánoré añáttun hók boinné, añáttu onárar muúntu yiáno tuli dóra forer. Toi éçe foila cúrut añárar mastor Zokoriya bái, yar baade añárar mastor Emran bái, yar baade añárar bái Mahmunur, yar baade añár bodda Cokot, yar baade zaiyóre Abdul Hamid bodda. Toi itará fañs só maincé organize goríyoré e Rohingya koumoré Mog bagiye e hóde ine ziín niki ogona genocide gorér, abbar Arkanor mazé lamiyóre koumi fózzat tará loi inni. Iínor babote añárar Rohingyar fuainde báfa sinta goríyoré kissú banner dóri Freedom Decór mazé Amerikanor West Indies mazé tulí dóijje. Tóile añára beggúne fúniyum, iín báiyain honnúne goijjé dé, agor ziín niki furan kutta ókkol accíl, murubbi kúalail, añáttu hotá hoilé ekkána morhá hoó foribó. Ziín niki furan furan hodin, fura bátor soñijjallá bóli, ziíne Rohingyar murubbi kúalail, íine endilla gorí honó ekkánor mazé aziya 25 Ogos óite dóri eddúa honó ekkánor mazé abas tulí nofaré. Baádul morot fuaindór nam gorí statement lekí eéngorí forai funai nofaré duniyairé. Tóile aziya añára saiyúm, añárar Cokot bodda Macállah, duniyairé hondilla gorí zanadde. Añára fottí ekzone fúniyum ar saiyúm. Añí yiántu añíyo saiyúm, onoráyo saibá. Taking place now in the Arakan State on the innocent Rohingya civilian people. First of all, we the American Rohingya people fully support and endorse the legitimate struggle of Burmese democratic forces to restore democracy and federalism in Burma. Unfortunately, the Rohingya people have been marginalized and uncounted by some Democrats and freedom fighters based on their ethnic identity and Muslim religion. The entire Burmese population and international community in the world are fully aware of the fact that the Rohingya people have been the victims of genocide for 75 years at the hands of successive Myanmar military regimes and the democratic government from the date of independence of Burma from Great Britain in 1948. The irony of the fact is the international community, particularly the United Nations, did not take serious notice of the hidden genocide of the Rohingya people until 2017. By the excessive use of military forces and open genocidal action in the name of area clearance operation in collaboration with a group of misguided racist and extremist Rakhine mob led by Doctor A. Maung. Now the Rohingya genocide case is pending in the highest courts of the UN, called the ICJ, International Court of Justice and International Criminal Court in Hague, waiting to find a durable and sustainable solution for the Rohingya people and accountability and punishment of the culprits of genocide. Who is the genocider? Min Aung Hlaing. And secondly, Arakan Army. They both are killing the Rohingya people in Arakan. The irony of the fact, moreover, currently the Burmese military is not willing the return of Rohingya refugees from Bangladesh. Instead, to wipe out the remaining Rohingya population from Arakan State with new tactics of forcibly recruiting the Rohingya youth in the military services to use as a human shield to confront the anti-regime forces, the People's Arakan Army. Meanwhile, taking this opportunity, the Rebel Arakan Army, led by Kyay Mya Naing, accused the Rohingyas of their participation in the military service of Myanmar Army. The rebel forces of the Arakan Army silently started now the inhuman treatment, such as killing, burning down the villages of Rohingyas in Buthidaung and Maungdaw Township, kidnapping, torturing the Rohingya youth and elders, raping the Rohingya women, looting and destroying the properties of Rohingyas, and relocating them from their villages and homes that make the life of the Rohingya people like hell. In this way, Rohingya people now in Arakan State are trapped between the Myanmar military forces and the Arakan Army as the victims of double genocide and become helpless without any kind of protection for their survival. In this regard, we strongly condemn the Myanmar military forces, at the same time the rebel Arakan Army, for their heinous crime, design and blueprint to exterminate the entire Rohingya population from the soil of Arakan in the similar ways of genocidal practice without the notice of the international community. From this peaceful demonstration today, we strongly demand the Myanmar military forces and the rebel Arakan Army immediately stop all forms of violence, forceful recruitment in the war, and inhuman degrading treatment of the Rohingyas, such as arson, killing, looting, and destroying properties, burning down the villages and homes, physical and psychological torture, raping women, and displacement and relocating them from their homes, and to respect the democratic norms and principle of human rights, disregarding race, religion, ethnic identity and color, for the greater interest of the peaceful coexistence of all people of Arakan. Arakan is the land of all ethnic people, including the Rohingya nation who are present today. Cúkuriya báiyain, onora eto fúni faijjó. Toi añárattún 500 báiyain de organize goijjé, Mogor eçe añár fúañijja aijja bondú bandób bout beca beci dekkí. Toi beggúnor nam honó dóra no forer. Zedún báiyain giyé, edún, zedún báiyain de niki koumor hátere, nizor maa bóinaindor hátere, nizor otónor hátere giyé, edúnor beggúnor cúkuriya. Age Allar cúkuriya, ar baade beggúnor cúkuriya. Ar fottí ekzonoré añár torfóttu salam ar dua. Endilla gorí añárattún kenna kenna fottí macór matát endilla goríyoré, gorí gorí diya foribóu. Tóiyoré añárar Rohingyar fuaindóre, Arkanoré, tóiyoré siníbo de duniyaiyola. Añárar koumor bútore tháre de bicí bekuf Mog adde Bormáye. Mog adde Bormáye ze polosí loiyóre añárar Rohingya koumoré jenosaid abbar noiya gorí bútore bútore cúru goijjé. Dórbodór añárar maa bóinain Arkanor zobinot ehón diya kúlat fori giyói, ki murat zaiyum, ki ferat zaiyum, ki oinot zaiyum. Endilla gorí diya kúlat fori giyói goi. Ar zedún niki báiyain de mati zanor, háñci zanor, lekí zanor, fori zanor, báiyain beggúnoré Añár torfóttu ekkán aros de, añára fottí zonottú síyasot, politikel, fottí zonottú gorón zoruri. Nize nozaner ze, zibáye niki politikel gorí zane, íbar fúañti añçon zoruri. Zibáye niki síyasot gorí zane, íbar fúañti añçon zoruri. Ar zedún báiye ende niki male modot goré Arkanor mazé, ítarare, ítarar fúañti male modot gorón bicí zoruri. Ekkán Arkan, ekkán decór mazé, ze honó ekkán decór mazé zodi dec yíanoré dec banaité mone hoilé, decór mazé hoi ekkán zinis lage, tinnán sairgán fañssán zinis lage, síyasot, politikel, larái, modot. Zetará niki larái goríbo, ítara larái goríbo, síyasot goríya síyasot goríbo, male modot goríya male modot gorá foribó. Beggúne honó ezzone, beggúne ekkán goríyoré, dóriyoré zodi tíai táile, yíanor mazé añára honó hálotor mazé kamiyabir dorozat zai no faijjúm. Tóile acá gorí de añí añár báiyain, bóinain, ze duggúne niki añár bidiyóre fúniba, e duggúnottún kiyóttu male modot gorá foribó, ar kiyóttun síyasote modot gorá foribó, ar kiyóttu politikel loiyóre modot gorá foribó. Iín zodi añárar bútore zodi tinnán sairgán zinis zodi añárar bútore zodi fúainna zodi asé de zodi óile, añárare honókiya zulúm gorí no faribó. Añára zodi mati zanidde rastar mazé mati zanidde zodi óile, juab diya foredde zagar mazé zodi añára zodi juab di faridde zodi óile, incállah añárare honókiye óñçai no faribó. Yar baade zaiyóre, ziín niki Arkanor moidanor mazé Mok kafer loiyóre, kafer mucrik loiyóre, laráir moidanor mazé larái gorá forer, ítarare añárattún male sobut goríyoré male modot gorá foribó. Tóile Amerikar mazé 18 tarikor mazé duiyán mamla ekku fúañti óiye. Ekkán síyasoti mamla, síyasoti politikel mamla, arekkán óiye de male modot gorá mamla. Tóile duniyan aññí zani de éçe bútore, duniyan aññí dekkí de éçe bútore, duniyanor hóbor aññí zani de éçe bútore. Macállah, ekkánottún are ekkán kamiyabi. Zetará niki male modot goríbolla goijjé mojlis, yíanor mazé yíattú kamiyabi, ar ziyán niki síyasoti mamla loiyóre goijjé, yíanoto yíattú kamiyabi. Añára Ruáingga koumor kamiyabiré hásil goitté mone hoilé eén goríyoré gorá foribó. Kiyé male modot gorór, kiyé síyasote modot gorón. Iín zodi añárar bútore zodi fúainna fúainna zodi asé de zodi óile, añárar loiyóre incállah, ei Arkanor Ruáinggar loiyóre honó kafer mucrik añáralla tíai no faribó. Añárar loiyóre tíaiyóre honómikká zaiyó no faribó, añárare zulúm gorí no faribó. Añára iínor bodola kéñça kéñça, kéñça kéñça loi faijjúm. Toi yíanolla bóli aññí fottí zonor hañsé, zedún báiyain ende niki male modot goijjó, zedún báiyain ende síyasote modot goijjó, ar zedún báiyain ende benar ókkol dóijjo, ar zedún báiyain ende thiañ foicá loiyóre fanílla tará zorulotolla, moidani ókkololla zorulotolla zedún niki goijjó, edúnor beggúnor ajor azim kal kiyamotor maçot hácoror bazaror mazé ehón beggúnoré tíya goráibo, isab kitafor maçot beggúnoré ziyánor bodola yíanolla, yíanolla Allah pake añára beggúnoré dibolla toufik douk. Tóile añár bidiyo yíanoré eddúror mazé aññí céc goijjúm. Añárar báiyain zeduggúne niki saiyó, eduggúnor cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyoré saiyó de yíanolla bicí bicí cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar ceneloré sabskraib, laik, ciyar ókkol gorí rakíba.